سلام سلام بچه گل. امیدوارم که صدای من بیاد. جان ماهشون جوره دیگه نه. بذار من یک بررسی کنم ببینم صدا میاد یا نمیاد. صدا داریم یا نداریم؟ یک دو سه، یک دو سه، یک دو سه. بله صدا میاد، خیلی هم خوب میاد. بچه های گل دیشب دیدین که بیت کوین چی کارا نکرد؟ واه اصلا بیاید بریم بررسی کنیم چی کار کرد بیت کوین. یک کندل جور کرد اندازه چی بگم، کلا این کندل سرخی که نزولی بستش داده ایره پوشاند، یعنی بازار میخواید جهت خود تغییر بده و پس شروع ده حرکت کنه سمت بالا. ببینیم از بالاترین نقطه خود تا اینجا چقدر ریخت، تا پایین ترین نقطه خود تقریبا 17-18% ریخته دیگه. وای بچه دیشب من میدونستم یک همچین اتفاق روی بیت کوین میفته خواه، یعنی آمد تا اینجا برگشت، ولی من بیت کوین نگرفته بودم نه، من سولانا رو گرفته بودم فکر کنم. من ارز سولانا رو گرفته بودم، اونم چطوری اینجا زده 15 دقیقه نشان بدون، خیلی واضح در 1 ساعت دیگه، 1 ساعت بهتره. اینجا بازار یک حرکتی داشته بوده که خیلی برای من جالب بود، جذاب بود. بعدی تشکیل شدن دو تا کندل سبز و رنج زدنش اینجا، ما گفتیم حتما این باید در این محدوده که ما کشیدیم، محدوده را چی رقمی کشیدیم، این شکلی کشیدیم نه؟ محدوده 0, چی میگه 0, محدوده 5% و 618 داخل این محدوده باید بازار برمیگشت. خب پس ما مطمئن بودیم که اینجا باید برگرده به خاطر تحلیلی که داشتیم. ما اگه یادتون به برید ویدیوش هم سعی کنید، ویدیوی دیروز لایو دیروز من دیروز اینجا بود، نه اینجا بود من یک پوزیشن بای داشتم نه، بذار تو 5 دقیقه نشان بدم، قشنگ واضح نشان بدم. من اینجاها تقریبا اینجا بای گرفته بودم، خواه ستاپ خواهم گذاشته بودم اینجا دیگه، اینجا بای گرفته بودم، خواستم اینی حرکت تا اینجا رو بگیرم نه، تا اینی سقف است نه، تا این سقف رو خواستم بگیرم. بعد این رفت برگشت، باز دوباره گذاشتم، این رفت برگشت. من اینجا دوباره که برگشت من پوزیشن خریسکفری کردم و چون اون موقع
زیاد دایی دقت نکرده بودم در تایم فریم یک ساعته دایی روند دقت نکرده بودم. بعد بعد اینکه تایم فریم یک ساعته این روند دیدم، بعد گفتم نه بابا این اصلا از اینجا بر نمیگرده. من انتظار داشتم که از اینجا برگرده بره دایی سقف جدید برسه. بعد که فهمیدم این شکلیه لایو قطع کردم دیگه، خیلی طولانی شد. بعد گفتم که این دایی مرحله برسم و میگیریمش. این آمد تا اینجا ولی داخلی چوکات نیامد. ما گفتیم چیکار کنیم نکنیم. ما گفتیم نه، گفتیم باید صبر کنیم تا داخلی چوکات نیاد ما نمیتونیم معامله بگیریم. اگه از همین جمع میگرفتیم خب استاپ ما خیلی دور میشد. بعد 100% استاپ ما رو میزد. خب بعد آمد ریخت پایین. یکی ریخت پایین در این محدوده که توی تایم فریم های پایین تر من نگاه میکردم، این محدوده را قشنگ شکست تا اینجا. تا این پایین آمد من اینجوری شدی. من اینجوری سعی کردم گفتم اوه این وقت اینجوری شارپ چیز شده 100% سریع هم برمیگرده سمت بالا و تایم فریم بالا، تایم فریم یک ساعته که من مد نظر من بود، این به صورت یک شادو میشه و کندل روی این محدوده بسته میشه. پس من چیکار کردم؟ سریع همینجا وارد معامله شدم. با فول مارجین وارد معامله شدم. باز استاپ خورم این پایین گذاشتم. این یک رنج زد اینجا بالا پایین رفت اینجا. بعد یک کم دلهوره گرفته بود، گفتم اوه نکنه یه اونجوری که من میخوام نشه. ولی بعدش رفت دیگه. تا اینجوری که رفت این سقف که زد دیگه گفتم باره دیگه یک کارش ندادم. رفت در اینجا که رسید این سقف هم که زد من نصف معامله خود را بسته کردم. گفتم بذار ببینیم کجا ماره. تا همینجا من تقریبا 6-7% سود گرفته بودم. ولی خب من مطمئن بودم که تا اینجا میه. بعد نصف معامله خود بسته کردم. اینجا ریسک کردم گذاشتم. این قشنگ رفت خورده بود، من هیچ خبر نبودم. خلاصه خیلی از این تریده خوشم آمد. میخواستم برایشون توضیح بدم که از این استفاده کنید. چطوری من فهمیدم که در این محدوده میرسه؟ ما در تایم فریم یک ساعته نگاه کردیم، با استفاده از این حرکت فهمیدیم که تا کجا را برمیگردن. یا توی تایم فریم یک ساعته این کندل شادو شده پایینا، ولی خب روی همین محدوده از ما بسته شده، یعنی که هنوز معتبر هستن. حالا از کجا فهمیدیم تا اونجا ما فیبوناچی رو میگیریم، بالاترین نقطه میاریم در پایین ترین نقطه. نه 1.618 دمو میده. 1.612 2.618 هم دمو داده. من این پترن این شکل من قبلا تست کردم. همیشه خود در 1.618 میرسن نه. همیشه در اینجا میرسن نه، ولی در ای که 2.618 برسن نه، در این محدوده خود برسن نه. اینجا الان رسانده، ولی بیشتر موقع خیلی موقع هسته که در اونجا نمیرسه. پس ما اصلا خطر نکردیم، گفتیم همینجا میبندم. ما گفتیم همینجا تازه نیست معامله را اینجا بسته بودم. تو اینجا کامل فول مارجین خروج میکنیم دیگه. خلاصه تا اینجا گرفتیم. الان هم یک شورت باز کردیم که اگه استاپ خوره بذاریم پشت ای بهتر است.
پشتی یک کم استاپ ما دور موشه دیگه. ولی خب الان شورت باز کردیم با یک دلیل خیلی قشنگ دارم خواه که به نظرم به درد شما مخوره اگه مخوای ترید کنیم. خواه بذار بهتون توضیح بدم. ما همون استراتژی که برای لانگ گرفتن استفاده کردیم، خواه ما همون استراتژی را روی شورت کردن بازار استفاده کردم. بعد دیدم هر کجا که مثلا یک خط روند نزولی شکل میگیره، خواه یک روند نزولی مثل این شکل میگیره، این استراتژی در هر کجا به درد نمیخوره، فقط در اون جای به درد میخوره که مثلا این روند نزولی شکل گرفته. خب اول دو تا کندل ریزشی شکل گرفته با یک کندل سبز بسته میشه. بعد از اون سه تا کندل سرخ بسته میشه. وقتی همین پترن شکل گرفت، خب همین پترن که شکل گرفت، ما چیکار میکنیم؟ از بالاترین نقطه تا پایین ترین نقطه را یک فیبوناچی میکشیم. خب الان اینجا دنبال 618 نماریم، همیشه در اینیزی خط ریاکشن نشان میده. در اینی خط 0.786 یا 0.786 در این نقطه واکنش نشان میده. خیلی موقع این رد میکنه، خب میه تا اینجا را میه. خب یعنی خیلی موقع اینی خط رد میکنه میه تا اینجا، ولی به صورت شادو کامل مثلا نموره اونجا بسته شد، رد میکنه به صورت شادو و بر میگرده. ولی خب بهترین نقطه ورود روی همین خط است. میبینید اینجا میتونستیم ورود کنیم، میتونستیم اینجا ورود کنیم. خب ما اینجا نشد، یکم پایین تر ورود کردیم، ولی استاپ خورا پشت اینی بالاترین هایی که بذاری، میبینی استاپ خورا پشت بالاترین هایی گذاشته، استاپ اوت نموشی، یعنی بازار بیرون نمیندازه، مگر هم اینکه تحلیل تو فیل شده که بازار بیرون میندازه. خب اینجا نقطه ورود خیلی گرفتیم. خب نقطه خروج هم چه رقمی میگیریم؟ حالا امروز پایین ترین نقطه فیبوناچی رو میندازیم تا بالاترین نقطه که شکل داده بازار. نگاه کن، ما میتونیم تا همین کف بگیریم اگر بخوایم اطمینانی خیلی مطمئن تر حرکت کنیم، ولی این میتونه تا اینجوری هم بیا تا یک نقطه 618 دی محدوده هم میتونه بیا. ناره، ولی خب در اینجا که رسید، خب به این ازی کف که رسید، حتما مطمئن شد که ریسک فری رو بذارید، چون که توی این بازار هیچی 100% نیست. ما تیک پروفیت آخر خیلی اینجا میذاریم. خب میتونیم تیک پروفیت اول پایین در اینجا بذاریم، تیک پروفیت دوم در این نقطه میذاریم و تیک پروفیت سوم در میتونیم در همین نقطه بذاریم. یا اینا مشخص هم بکنم اینجا عشق کنیم. در محدوده 1.618 در اون محدوده که آخرین تارگت بذاری، آخرین تیپی رو بذاری، تمام دیگه.
الان یک خط روندی رو هم شکل داده اینجا. خب در 5 دقیقه نگاه میکنی یک خط روندی خیلی خوبی رو شکل داده، خط روند سعودی رو. این ممکنه اگه اینجا نشکنه خط روند پایین، ممکنه بیه تا مثلا همون شادویی که گفتم، این شادو رو بالاتر از این محدوده ایجاد کنه، مثلا یک شادو اینجا بزنه بعد از اینجا بریزه پایین. ببینیم چی کار میکنه. اگه اینجوری نشد، اگه بالاتر از این سقف آمد، یعنی ما رو استاپ اوت کرد، مطمئن باش که بازار میره بالا، خیلی بالاتر هم ما رو. لا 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 لا. ها آدارم داشتم، آدا نرسیده به محدوده. خب ایتریوم هم میتونیم از اینجا بایش بگیریم بعدا. بینو رندر، یا کنید بچه ها، رندر در حالت 4 ساعته، رندر در حالت 4 ساعت. اگه برگرده در این نقطه، خب یک شورت خیلی جذابی رو در میبینمش، خیلی یک چیز جذابی رو میبینم. من دیشب رندر خب از این نقطه شورتش گرفتیم، ما از اینجا شورت کردیم رندره، این رفت ما را خدا رو شکر ننداخت بیرون. مثلا این هم طبق همون استراتژی ابوالخار رفت آمد. این قرار نبود اینجا ببندم ولی خب اینجا بستم دیگه، شب خواستم خواب کنم دیگه، در فکرشی نباشم. نه میدونی کجا قرار بود ببندم؟ یعنی اینجا قرار بود ببندم که واقعا هم همینجا رسیده دمو، همون جایی که ما انتظار داشتیم رسیده. ولی خب من اینجا بستم، بعد چون که میخواستم بخوابم دیگه در فکرشی نباشم، نه موقعی که خواب میخوام بکنم. همینجوریش هم من 100 زحمت خواب مورم، چی برسه که یک فکری اضافی دیگه هم اینجا نگرانی دیگه برای ایجاد کنم که نگران باشم. نه خلاصه که کندل 1 ساعته بسته شده، خیلی بدم بسته شده. میخوای اینجوری بذارم؟ نه اینجا بذارم بهتره. نه خب بچه گل الان توی تقریبا 3% توی ضرریم.
بعد این خط روند نتونست بشکنه، اصلا خوب معلوم نمیشه چون که خط روند رو نتونست بشکنه. برا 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 برا. اینطور که معلوم میشه آدا به اون تارگتی که ما میخوایم میرسه. آدا خیلی قشنگتر بود. های نشانتون بدم آدا را. فکر نکنم برسه. آخ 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 چی یک فکرهایی میره آدم بعضی وقتا. الان 5% توی ضرر رفتیم. 5%، 6%. 6%. ریل تایم با ضعف بیت کوین رو ببینیم. بیت کوین اگه بخواد به این محدوده برسه خب سولانا ممکنه استاپ اوت کنه ما رو، نه؟ الان برای بیت کوین هم این یک محدوده خیلی خوب برای شورت کردن است. اگه بیت کوین بخواد به اون محدوده برسه آدم به اون محدوده خود میرسه.
BNB هم میتونه آدم شورتش کنه. ولی از بین همه اینا من سولانا رو انتخاب کردم. من حس میکنم که سولانا بهتر است، چیز زیاد داره، چی میگه، لیکودیتی زیاد داره سولانا به نظر. سولانا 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 سول اشتباه شد بچه. خب ببینم سولانا چیکار میخوای بکنی با ما، یک حالی به ما میدی یا نه امروز؟ ایو ایو میدونی من الان میتونم استاپ و تارگت خراب بذارم برم، ولی بعضی وقتا دوست دارم میشنم بازار رو سعی کنم بالا پایین شدنهاش نگاه کنم، توخ کنم، مزه میده نه. بره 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 بره. بچه هر که اگه من الان نگاه میکنم 2 نفر وایت نگاه میکنه لایو که اصلا باعث خوشحالی از من. اگه میخوای شورتی سولانا رو بگیریم میتونیم بگیریم، هنوزم دیر نشده. یا میتونین صبر کنین، خب یعنی خط روند که شکست بعد بگیریم، یعنی خط روند که شکست بعدش بگیریم، اینجوری مطمئن تر هم هستش برای خودتون. الان 100% مطمئنی نیست. چند درصد بهتون بگم 80%، ولی مطمئنم میریزه. اون 20% دیگه شو به خدا توکل میکنی. ولی میتونی صبر کنی این بریزه، این خط رو بشکنه و یک پول بک ریز بزنه، تا هم ورود میکنی بینگ پایین بدنش میگی. الان من نمیخوام این خط روند اونجا باشه، چون که اصلا باش حال نمیکنم، چون اونو نتونست بشکنه دیگه باش حال نمیکنم. جانان بهار شده تو کی میایی، وقت گلزار شده تو کی میایی، چوب چوب گلزار آمده بدیدار آمده، دختر مزار دل شکار آمده، چوب چوب گلزار آمده بدیدار آمده، دختر مزار دل شکار آمده. بریم ببینیم تیک تاک چی داره.
بچه یک نفر است به اسم کالوین هیل. من داخل تیک تاک فالوش دارم. بعد این آدم یعنی کارش حرف نداره. خب اگر داخل کریپتو سرمایه گذاری کنین حتما اینو فالو کنین، چون که خیلی به دردشون میخوره. کالوین هیل. انا میبینید یا نه؟ این هم پیج تیک تاکشه. بعضی بچه ها از من پرسه، بعضی ها میگن الان زوده مثلا سرمایه گذاری کنی، دیگه دیر شده. نه، منظوری که میگه دیگه دیر شده. بیت کوین نه من 70-80 تا رسیدم. من میگم من اینجوری سعی میکنم بابا تو هنوز اصلا ندیدی دیر شدن یعنی چی. وقتی بیت کوین در 100,000 تا رسید اون موقع میگه دیر شده. هنوز خیلی ارزا اصلا رشد نکرده خدایی. با خدا ارزو مثلا سولانا الان خیلی رشد کرده. خب نیاز نیست سولانا بخریم، میتونی صبر کنی که یکم پایین بیه، ولی بازم سولانا برای دراز مدت ارزش داره. خب من الان سولانا را دارم ترید میکنم. ارزای مثل کاردانو، اینترنت کامپیوتر، همینو با خدا نیار اینجا داریم. اولانچه داریم دیگه، کوانت داریم. این همه ارز بخواه. یه یارو داره الان نشان میداد. خب گفته که آل تایم های ارزایی که در آل تایم های رسیده بیت کوین رسیده، ولی اتریوم و خیلی ارزای دیگه نرسیده. مثلا 30-40% پایین تر از آل تایم های خویم. شیبا اینو رو مثلا گفت 60% پایین تر از آل تایم های خویم. وقتی بیت کوین در آل تایم های میرسه، اینا یه ارزای دیگه هم سعی میکنه خود برسونه. خب و میرسونه.
Polkadot 80% away, Chainlink 60%, Matic, Toncoin. These things have not even hit their old all-time highs yet. You haven't seen the money yet, yo. These things, it's just heated up. You ain't seen nothing yet. OGs. Some of y'all ain't gonna be able to sleep tonight. Some of the OGs is gonna be, they're not gonna be, they're gonna be like, oh, OGs, OGs. I totally forgot that guy. Totally forgot the gap, man. Man. At the bottom of a bear market and accumulating last year, 2023, this money that you're seeing is still child's play. This is cute. چیه گپ جالب داره. میگه الان این رشدهایی که میبینی اینا بچه بازیه. واقعا اونجوری هستا. میگه این رشدهایی که الان در کریپتو میبینی اینا بچه بازیه. من خودم شخصا فکر میکنم این همونجوری واقعا بچه بازیه. یعنی بمبای اصلی هنوز نیومده. اون موقعی که بازار مثلا ده هفته ارزا 50-60% رشد میکنه. خب اون موقعی که مردم طمعشون میگیره اینا قصدن این کارو میکنن. خب مثلا اون موقعی که مردم عادی طمعشون میگیره میره پولا رو میره میخره، تو هنوزم وقت داری هرچی که بازار ریخت پایین شیبه بخر. چرا که وقتی بیت کوین در 80-90 تا میرسه بقیه ارزا وو اینجوری بام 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 رد میشه ما رو بالا. اون موقعی که اون موقعی که حرکت بازار رو میبینید. خب الان که چیزی نیست، الان خبری نیست هنوز. اون موقعی که بازار یک دفعه 30%، 40% ریزش میکنه، 30-40% میره بالا، اون موقعی که هیجان میبینی داخل بازار، مردم هایی که پولا رو میخره یکی ضرر رو یکی سود میکنه. Wait until the real money comes in. صبر کن تا پول واقعی بیاد داخل بازار. خب بذاری بریم یک بررسی کنیم. خب سولان 15 دقیقه چی کار کرده؟ 15 دقیقه بد نیست هنوز. این جای امیدواری هست. بیت کوین 1 2 3 4 تا کندل سبز بسته کنه. بیت کوین توی 5 دقیقه اوف با این کندل سبزی که داری میبنده میخوای بگم ما مورم دهی میرسانم خود خورم. کاردونا میگه من میخوام برسانم خود خورم. سولانا میگه من میخوام رد کنم. چی قضیه چیه؟ سولانا چی کار میخوای بکنی؟ یک ساعته سولانا رو نگاه کنیم. خیلی اینجا مقاومت خواهد کرد سولانا. یعنی خیلی وقت ما رو تلف میکنه اینجا. یک فکرای در ذهنم در سرم زده که 50% معامله رو اینجا ببین و نگه دار ببین بازار چی میشه و اینکه ببرش روی کاردانو یا روی خود بیت کوین بیاوری.
یه همچین فکرهای تو ذهنم مرمور میشه، نمیدونم. اگر در حالت 5 دقیقه یه دونه کندل، یک کندل روی ای بسته کنه ممکنه ببندمش. 1 دقیقه چی کار میکنه؟ 1 دقیقه حال نمیده سعی کنیم. آراستی من آواکس این امروز قبل از اینکه لایو بریم من یک بای گرفتم، اینجا یک پوزیشن گرفتم، خیلی خوشگل رفت. اوه دی هم به محدوده خوبی رسیدم. I'm so sorry man guys. بیت کوین همونطور که باید شبا موشخا، یعنی دهی محدود خود خورا میرسن، نه هر طور که شده، ولی این بده، حداقل برای سولانا بده این. ولی هنوز که خبری نیست، بذار ببینیم چی کار میکنه. ها بذار فعلا همینطوری پیش بریم ببینیم سولانا چی کار میکنه. ماشالله نکن دیگه، بر نگرد دیگه جانم، بر نگرد دیگه، برو پایین همینجا مستقیم بریز. Vi letar ju efter stjärnor som passar att jobba. عیدتون مبارک. میگه آدم گوش نباشه ولی موتر داشته باشه. آدم کارای کنه داشته باشه ولی کسی که آخر موتر ششته باشه. Okay, here's your Bitcoin and crypto update. All right, you look at the top 100 cryptos. You can see the top 100 cryptos are looking very healthy on the last 24 hours. Why is everything pumping? Because Bitcoin is breaking out of a descending channel. I'm looking at the daily chart here, and you can clearly see that for the last 6 days, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Bitcoin has been falling down in this descending channel, being rejected here, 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 and here at the top. And here's your support, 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 support. So now that Bitcoin is breaking out of this channel, that's why you're seeing everything pump. Let's see exactly how much this is breaking out. You can't tell on the daily chart. So let's flip over here to the 4-hour candles. Now you can look and see that Bitcoin is clearly breaking out of this descending channel. If we look at the 1-hour chart, you can really see it. We've broken out here. 1, 2 candles broken out of this descending channel. So Bitcoin is now bullish. But there's something else we need to look at. Check this out. These are your exponential moving averages or your EMA ribbons. Here's all you need to know. This yellow represents the 20 and this blue represents the 50 EMA. That 20 needs to cross that 50 EMA in order for Bitcoin to remain bullish. If you get a rejection like we did here about 2 days ago, today is March 20th. On March 18th, we got a rejection, and that will be very, very bad. If you get a rejection, Bitcoin actually pulled back here about 11%, right? You don't want to see that. So, is there anything that's dangerous that can pull this back? Of course it is. Here's your relative strength index. We are literally approaching what is called the overbought area.
When you get at the top up here and overbought, you will pull back. I'm also looking at the stochastic RSI, which is completely overbought. Once you get up here in this area, you will have a pullback. Look at the history. I can take you all the way back here and show you. Once you get here, you will pull back. Once you get up here, you will pull back. And we are literally approaching that area right now. So if this continues to get heated and it pulls back, you will actually get a rejection here, and you can be looking at a 10 to 11% drop. That means everything over here will pull back, and you will be looking at red bubbles instead of green bubbles. Crypto is not a static thing. It doesn't stand still. It's very dynamic, and it changes all the time. You should catch me. It's very dynamic. It's very dynamic, and it's changed all the time. It's very dynamic, and it. Will pull back, and you will be looking at red bubbles instead of green bubbles. Crypto is not a static thing. It doesn't stand still. خیلی قشنگ بود. Crypto is not an چقدر سخته کلمش. Static thing. 10 to 11% drop. That means everything over here will pull back. Red bubbles instead of green bubbles. Crypto is not a static thing. It doesn't stand still. Crypto is not ecstatic thing. چقدر سخته کلمه. منظورش استیبل نیست. کریپتو is not a stable thing. اینجوری بگم. ecstatic خیلی سخته. ecstatic. Crypto is not a stable thing. It's changing all the times. It's going up and down, up and down. ماشاءالله ماشاءالله. جانم استی سولانا. برات شکلات میخرم. همینطوری اگر مستقیم بری پایین برای شکلات میخرم. Drop. That means everything over here will pull back, and you will be looking at red bubbles instead of green bubbles. Crypto is not a static thing. It doesn't stand still. ecstatic thing. ecstatic گفت نه. Crypto is not a static thing. It's changing all the time. It's very dynamic, and it changes all the time. It's very dynamic and it's changing all the time. It's very dynamic and it's changing all the time. ecstatic شی خیلی سخته بخوام. You should catch me on my live where I do this stuff in front of everybody. We'll pull back, and you will be looking at red bubbles instead of green bubbles. Crypto is not a static thing. It doesn't. ecstatic چقدر سخته. ما باید این کلمه رو یاد بگیریم. ecstatic. Ecstatic things. Yeah. Ecstatic things. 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 Crypto is not ecstatic things. It's very dynamic and it's changing. And it's changing all the time. Oh my god. اینا چه کلمه‌های سختی بوده توی انگلیسی ما خبر نداشتیم. والا اینطور که کندل 15 دقیقه داره بس تموم شه. داره شکل میگیره. از اینکه در اینجا برسه مطمئن دارم میشم.
بله. Crypto is not a static thing. It's very dynamic and it's changing all the time. فهمیدین کلی کلمه رو؟ ولی کریپتو اصلا یک چیزی استیبل نیست، جابجا میشه، ثابت نیه، خیلی سریع این طرف ماره اون طرف ماره. سعی که الان همین الان ممکنه برگرده کلا باره بالا. crypto is not a خدا من باید یاد بگیرم اینو. Stand still is very dynamic and it changes all the time. Percent drop. That means that crypto is not a static thing. It doesn't stand still. It's very Crypto is not static things. It's not standing still. It's very dynamic. It's changing all the time. drop. That means everything over here will pull back and you will be looking at red bubbles instead of green bubbles. Crypto is not a static. Crypto is not a static thing. Static من اشتباه نوشتم. من static نوشتم. Static. Static phase. Static thing, you know? Static phase. Static phase. Static phase. Static thing. این مثل چیز منه. سه ما مثلا توی زبان فارسی سه داریم. صبح و شام و صبا و سیسا، سمنو، سمرقند و بخارا و یه همینجوریه. Static thing. Static thing. Static thing. Static thing. Crypto is not a static thing. It doesn't stand still. It doesn't. از اول crypto is not a static thing. It doesn't stand still. It doesn't stand still, and it's very dynamic. It's moving all the time. It's moving all the time. It's very dynamic and it changes all the time. It's changing all the time. You should catch me on my live where I do this stuff in front of everybody. It's catchy. No. And it's changing all the time. Oh خدا. اگه شد ما انگلیسی یاد بگیریم آخرش. Crypto is not a static thing, and it doesn't stand still. دیگه چی بود؟ It's very dynamic, and it's very dynamic. It's very dynamic, and it's changing it's changing all the time. فکر کنم همچین چیزی بود. همچین چیزی گفتی کنم. Crypto is not a crypto is not a static thing. It's very dynamic. It's very dynamic. And it's changing all the time. Crypto is not a
static thing, and it doesn't and static thing. It doesn't stand still. Doesn't stand still. It's very dynamic and it's changing all the time. It's very dynamic. It's very dynamic. It's very dynamic and it's changing all the time. Crypto is not a static thing. It doesn't stand still. Uh, it's very dynamic and it's changing all the time. فکر کنم درست گفتم. Crypto is not a static thing. Crypto is not a static thing. Static thing. Crypto is not a static thing. It doesn't. Crypto is not a static thing. It doesn't stand still. It's very dynamic and it's changing all the time. It's changing all the time. It's changing all the time. Crypto is not a static thing. Crypto is not a static thing. It's very dynamic and it's changing all the time. And it's changing all the time. Guys. We are in 9% profit. And it's going well. It's going very beautiful. It's going down very beautiful. I think I'm in love with Solana. But I'm not gonna marry. You know why? Let's check Bitcoin. What is done? What it have done? What it has done? In 5-minute candles, Bitcoin has done very beautiful job because of that candles in 15 minutes. Wow, very beautiful. I like it. I'm gonna be happy if Bitcoin comes to this level, 65. I think this level gonna be their range side. Bitcoin gonna go up and down in this area, but it's okay for me, because if Bitcoin comes to 65,000 area, I'm going in profit, and my take profit order going to hit. So
Yes, I'm gonna be thankful of Bitcoin because of that, and also Solana. Sol, you you don't know, but I have a very bad history with Solana. I lose a very big money on Solana when I trade Solana for, I don't know, 6 7 months ago. I took a I take a trade on Solana with the amount was $5,000, and with leverage of 10x, like I was in a position, I was in a short position with $5,000, with 10x leverage, gonna be 50,000, $50,000, and I get liquidity. That's why I'm not so happy about that. But it is what it is. I'm making money every day, so that's nothing for me. That's nothing. That's 5,000. This month I'm gonna make that 5,000. Make that back. And I'm not gonna do that mistake again. I'm so happy because I do that mistake, because now I learn me what should I do when I have a losing trade. And I had a big mistake that day. The mistake was that I didn't accept the money I losing. You know, like now if I'm losing, uh, how should I say? If I put $1,000 in one position, if I lose 500 of this, I'm I'm going to say, okay, I'm gonna accept that lose, and I want to step back and don't trade for a time, like one day or 1 hour. But that time I lose that money. I couldn't accept that I'm losing money. That's why when I losing money, I just added the money to my position because I wanted to my entry gonna become better and better. But that's become worth. How should I say? Don't do that. Don't do that. Guys, we are 11% on profit right now, but that's nothing, man. That's nothing. I can't accept that much profit. We should let this run until this area, 186. If it comes to this area, I'm going to take out half of my position,
and my stops come into the entry price, so that I should not lose money. Then I let this go whatever is going, whatever is going, wherever or what, wherever. You know, I understand so much English, but because I didn't practice to talk with someone by English, I can pronounce the words. You see, you can hear now how difficult it is for me to pronounce the word in English. But now when I come here in live, I imagine like hundreds of people watching me in live, and I'm talking English. So I'm right now. I'm really trying to pronounce the word very beautiful and very soundful. How should I say? It is very good, and this is a very good place for me to practice. That I know no one watching my live right now, but I'm coming. And for me, for from my from my side, from my view, I don't care if someone, how many people watching my live or someone watching or not. I'm doing what I want to do. I do that uh, because it's good for me. Now I coming live. I'm live now. Maybe someone come and watch my live. Maybe someone take the position I take. If I lose, they lose. If I win, they win. If uh, but I like to. It's good for me because now I'm talking English or my language, my mother language. So it's good for me to practice my what's calling speaking skill. We are 15% in profit until now. We are 15% in profit. Now, when the price reached this area, now we can move or stop loss, yeah, to the enterprise. Because if it's going up, no, not now. Now we can move our stop loss to this area, not this or this, but this. 191 dot 5.531. We can move our stop loss to this area. Let me check in 15 minutes. In 15 minutes, we have two red candles. That's very beautiful. I like them to coming down, but we have a trend line here. It's breaking. If we take from this area, it's breaking.
This line is breakout. It's not. We are not sure. It's not 100%. You know, it can go back and try this level again. It's not 100%. It's not on 100%. But this is a good area. It seems that it's gonna break out these trend lines. Maybe it's going like that. It's going like that. Something like that. I think something like that gonna happen. Should happen, maybe. Yeah. But we are following. In 3 minutes, it's 100% breakout. We are following. We are following to watch what's gonna happen. What is going to happen? 20%. We are in profit 20%. My alert. Which one? Ethereum. Oh, Ethereum. I'm gonna come back in Ethereum. I'm coming back for you when I done with my Sol position. I'm not done with Solana now. So you should stay there a little bit more. Baby, baby. We are 20% in profit. Ow, ouch, ouch. 16, 15%. Oh, it's going back. No, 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 no.
charts every single day, day and night. I was looking at the charts, looking at the market. What it could possibly do. Now, 4 years later, right when I stopped trading, I don't look at the market until the next morning or until I get my charting session. I don't care to look at the market. I don't care what the market does when I'm not trading. You have to realize that trading is a job. It is a tool. The more that you stay in the space, the more you realize that time the charts is very valuable. I was obsessed. All I did was look at the charts every single day, day and night. I was looking at the charts, looking at the market. What it could possibly do. Now, 4 years later, right when I stopped trading, I don't look at the market the next morning or until I get my charting session. I don't care to look at the market. I don't care what the market does when I'm not trading. You have to realize that trading is a job. It is a tool. The more that you stay in the space, the more you realize that time looking at the charts is very valuable. When I first started. Ronaldos son i division 1 södra. Ja, på en semesterbild så syns i alla fall Cristiano Junior i en Jönköpings södra tröja på sig. Vi blev såklart förvånade, säger klubbchefen Oskar Karlsson, men som har en trolig förklaring till bilden. En gammal akademispelare i södra har bott i Saudiarabien och lärt känna Ronaldos son. Cristiano Junior spelar just nu i Al Nassers ungdomslag, men kanske har det sålts ett frö till en framtid i Småland för portugisens son. Ronaldos son. One of my biggest problems when I first started trading is I would go on Twitter and see all these fake traders making tens of thousands of dollars, and I'd be like, what the fuck? توی تیک تاک از من خب همش یا در مورد ویدیوهایی که من در مورد ترید هسته یا در مورد universal law یا قوانین طبیعت. بعد بعض وقتا از اینا خسته میشم، خب دنبال یک آهنگ میگردم که یگان آهنگ گوش کنم. ای میزنم پیدا نمیشه. Am I doing wrong? How can these guys do it, but I can't? And I'd constantly compare myself to these traders, and all it would do is just hurt my mental. I would just get in a hole. I would be like, I'm never going to be successful. It's never going to work out. And all it's doing is just negative. So never compare yourself to somebody else. Focus on your own journey. Focus on you. And trust me, you will see a lot more improvement if you just focus on yourself. One of my biggest problems when I first started trading is I would go on Twitter and see all these fake traders making it. You understand that physical reality is literally just a dream that your spirit is having? Literally. You have never left spirit. None of you have. That's your natural state. You're there right now. You are in spirit right now. You are dreaming that you're not. That's what physical reality is. So the entity that you call Jesus simply understood that and therefore expanded the consciousness beyond the physical parameters to a certain point to allow a fuller expression of his total being and the being of all that is to come through as all of you can do. That's Seneca famously said, well, this is how this out. Hej! Vad var ditt första jobb någonsin? Nu ska vi se. Sommarjobb på en affär ute i skärgård. Okej. Och hur fick du det jobbet? Genom att jag sökte hos dem som har butiken. Som jag kände. Ja. Nice. Och vad var ditt senaste jobb? Skola i Stockholm. Var du lärare? Lärare fritids, ja. Nice. Vad fick du att vilja bli lärare? Ja, men det var intressant att jobba med barn. Verkligen. Tror du det är stor skillnad idag på hur skolan ser ut? Ja, det är det. Jag har inte sen jag jobbade i slutet av året, men inte. Ladden? Ja, med förändringen. Ja, både och. Ja. Nice. Så du skulle rekommendera det? Absolut.
chest out. The company has lots of pain. Just under the all-time high. This is all due to the Fed, right? What happened there? Is this just a debt cat bounce, or is the rally set to continue? So the reason we just saw that everything's bouncing from crypto to stocks to gold, even silver, platinum, is because the Federal Reserve just came out and left interest rates unchanged. Unchanged. Well, that's not a kicker. The kicker is what they said afterwards. The Fed was being majorly dovish, meaning that they signaled very strongly they're going to be cutting interest rates probably 3 times this year, right? Not only so, they're even thinking of dialing back the quantitative tightening. Remember what it is? We used to talk about quantitative easing. That's when they were printing money to buy all those US government treasury bonds. And then the opposite was یا استاپ خوره ما میاریم quantitative tightening. استاپ خوره ما میاریم پایین تر در اینجی میذاریم خواهم 191 و 56 و میخوام استاپ خواه بذارم اونجا بعد دیگه لایف قطع کنم برم خودم در یک سری کارهای دیگه میخوام برسونه یا استاپ مخوره امیت پروفیتی ما میشه میتونستم در این نقطه 20% که رسیده بودیم نیست معامله رو ببندم ولی نشد دیگه خیلی سریع برگشت نگفتم شاید برگرده ولی می خط روند بزرگتر که یک خط روند بزرگتر دیده میره دوباره رفت به سمت بالا نه به خاطر همین بذار راستی اینو مشخص کنم که نگاهی کندل 15 دقیقه را هایش زد یعنی میتونه برگرده تا این منطقه را دوباره اونم چی یک برگشتی حواسیم باید می بود ساعت 1:17 کندل 4 ساعته ممکنه کندل 4 ساعته خواه آره دیگه اگه کندل 4 ساعته بیاد سبز بسته شده های خوره بزنه ما رو میندازه بیرون و مطمئنم جهت بازارم تغییر میکنه ولی اگه بیاد قرمز بسته شده ممکنه مثلا پایین تر اینما احتمال داره تا $176 هم سلام کندل 1 ساعت خیلی کندل خوبی زد ولی برگشتنیشی داره کندلی که داره برمیگرده زیاد جالب نیست توی 15 دقیقه هم بدجور داره برمیگرده
ولی دیگه خلاصه یک لو اینجا داریم، یک لو اینجا داریم. این هم از اینجا بگیریم. یا اصلا از اینجا نه، این اصلا نمیگیریم، شلوغ میشه. خب یا بازار میاد اینا رو میگیره به نظرم. قبلش نره اینا رو بگیره. خلاصه که پوشه اوه قشنگ تا اینجا رو راه میاد میاد. خب مبزار چیزا رو بذارم. استاپ ها کجا میذاریم؟ 191 و 6 خب 191 و 6 میذاریم. خب استاپ ما رو میذاریم اونجا. خب برای اطمینان 7 میذاریم. برای اطمینان میذاریم 7. تک پروفیت هم میذاریم 183 و 183 و 3 3 183 و 3 میذاریم. آره بیا. خب بچه ما تیک پروفیت خود گذاشتیم. بعد دیگه الان دیگه کار باری نداریم دیگه، بریم دنبال بقیه زندگی خوب برسیم که دیگه خسته کن شد دیگه. خیلی زیاد پشت چارت نشستن باعث میشه که آدم تصمیمای خیلی مزخرف بگیره. خب به خاطر همین فعلا خداحافظتون، منم میرم دیگه.